No tere, no. Oleme siin raha pintsaku selga ja tere tulemast tagasi mu kanalile. Täna me räägime raha säästmisest, ehk siis Adulting 101 järjekordne rahavideo. Kokku oma elus olen ma säästnud ilmselt cirka 20 000 eurot võibolla. Ma olen ostnud kõik oma arvutid, kaamerad, kõik asjad ise, sest ma olen kogunud raha. Ja Taani kolimiseks ma kogusin aastaga umbes 5000 eurot ja varasemad säästud olid mul ka, ehk siis ma tulin siia umbes 8000 euroga. Ja ühesõnaga jah, kõik need nipid on mind tohutult aidanud elus, nii et ma soovitan selle video lõpuni vaadata, et olla oma raha boss ja samamoodi vaadata mu eelmist videot, kus ma rääkisin sellest, kuidas üldse kuu eelarvet planeerida Excelis ja seal on ka sulle nii-öelda template, ehk siis see alus, mille põhjal ise see Excel ehitada, kui sa ei oska Excelit kasutada, seletan kõik asja tahti, nii et jõp, võite alati kommenteerida, kui teil on endal raha ideid või nippe. See asi nüüd lahkub siit seljast, sest et ma olen juba tanne corporate eluga. Enjoy! Ühesõnaga, esimene asi. Alati, kui ma midagi ostan, siis ma mõtlen selle peale, et mitu tundi ma pean nüüd tööd tegema selle nimel, et see asi tagasi teenida. Näiteks, ütleme niimoodi, kui ma olin 8. või 9. klassis, ma töötsin teenindajana ja teenisin miinimumpalka, mis oli 2,70 või 3 eurot. No ütleme niimoodi, et 3 eurot tunnis teenisin. Ja ma tahtsin osta kirmu eest mingit asja, mis maksis 99 eurot. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et okei, kui see asi maksab 99 eurot, siis ma pean selle nimel tegema 30 tundi tööd, et see tagasi teenida. Ja kui sa niimoodi hakkad asjadele mõtlema, siis sa saad aru, et sul ei ole neid asju tegelikult vaja. Sest kui ma peaks 30 tundi teenindajana tööd tegema, see on umbes nädalaega tööd ilmselt, kui sa oled õpilane. Sa pead nädalaega töötama selle nimel, et kanda mingisugust mantlit, kuigi tegelikult on sul umbes 5 mantlit ja need kõik on samasugused, nii et jah. Hakka mõtlema võibolla nendele asjadele, mind aitas see tohutult, aitab siia maani, et aru saada, kui palju on asjad tegelikult väärt. Mu järgmine nipp on see, et ei ole vaja riietuda end selleks, et kuidagi paremat muljet jätta, näiteks toon näite logodega riided. Et see, et sul oleks, ma ei tea, Louis Vuittoni kott, okei, see on võibolla ekstreemne näide, aga Calvin Klein'i pesu näiteks, see ei ole absoluutselt eetiline bränd, neid tehakse täpselt sarnastes tehastes nagu kõiki ülejäänud kirmu ja riideid ja rahakokkuhoiu mõttes mina mõtlen nendele asjadele pigem nii, et kas 5 aasta pärast on lahedam see inimene, kellel olid kogu aeg uued riided ja logodega brändid ja nii edasi, või 5 aasta pärast on ägedam see inimene, kes käis humana 1 euro kaltsuka päevadel, nagu käisin mina enamus ajast ja selle arvelt investeeris ja hoopis ostis peale gümnaasiumit enda esimese auto või kolis välismaale. Tasub mõelda. Järgmine nipp on kogumishoius. Mina kasutan SEB kogumishoiust. Iga kuu ma seadsin endale eesmärgi, et ma kannan vähemalt 100 eurot oma kogumishoiusele. See on siis su tavakontost eraldi ja nipp on selles, et selleks, et seda raha tagasi oma tavakontole saada, ehk siis hoiuselt tavakontole teha ülekanne, sa pead ootama 3 päeva. Sa muidugi saad ka selle teha samal päeval, aga mul alati tekis see tunne, et kuna siis peab teenust tasu maksma, et siis ma ei taha nagu oma nii-öelda kogutud raha kulutada selle nimel, et lihtsalt kohe raha kätte saada, vaid ma siis ootan selle 3 päeva ära. Ja see aitas alati selle puhul, kui ma tahtsin midagi kiiresti poest osta, mis maksis natuke rohkem võibolla, ja kui mul oli vaja sealt hoiuselt raha välja võtta selleks, siis ma pidin ootama 3 päeva, ehk siis ma pidin minema koju mõtlema selle peal. Ja ma sain alati 3 päeva jooksul aru, et see asi, mida ma emotsiooni pealt tahtsin osta, ei ole kuidagi väärt seda kogumishoiuse eesmärki, mis oli näiteks minul ülikooli minek. Järgmine nipp on digikassa, ehk siis jällegi SEB teenus, mida ma kasutan. Kui ma maksan millegi eest, siis see ümardab summa täisarvuni. Kui sa maksad näiteks 2,50 kohvi eest, siis digikassa ümardab su pangakontol selle väljamineku täis euroni, ehk siis 2,50 puhul 3 euroni ja see 50 senti, mis ta sinna lisas, läheb sinu digikassa hoiusele. Ehk siis see on nagu pidev investeering ise endale ja mina näiteks nimetasin oma digikassa hoiuse nimega siis, kui tuhvi ei ole, ehk siis, kui mul peaks näiteks, kui ma peaks töö kaotama, mul oleks alati selle jaoks tagavarad, kui midagi peaks juhtuma. Ja see on mugavalt mobiiliäpis nähtav, sa saad isegi panna
sinna eesmärgi nimetuse ja pildi, et see siin nii-öelda rohkem koguma motiveeriks, et ma ütleks, et see on ülihea nipp ja ma olen seda väga-väga kaua juba kasutanud. Ja tegelikult on meil põhjust rõõmustada, sest see on esimene koostöö siin kanalile. Video on tehtud koostöös SEB-ga. We did it! Aitäh teile! Ma saan jälle ühe kuu Taanis rohkem üüri makstud, sest et mul ei ole endiselt tööd. Ilma teie, et see ei oleks võimalik, nii et ma olen mega tänulik. Ja kui sind hakkas huvitama, siis ma panen kõik need lingid siia kirjeldusse, et sa saaksid lähemalt uurida, sest et võib-olla ma ei seletanud neid asju kõige loogilisemalt lahti. Odavad riided ei ole suures plaanis odavad. Ma isegi ei hakka rääkima kiirmoe T-särkidest, millele tulevad kahe kuuga augud sisse. Võib-olla toon suurema näite näiteks, kuidas ma tahtsin kunagi väga-väga saata Dr. Martinsi saapaid, mis on ülipopid, kõik kannavad seda, nad on igal pool Instagramis. Aga Hendri seletas mulle lahti, et kui ma uuriksin natuke selle brändi kohta, siis ma saaksin aru, et need tegelikult ei ole enam üldse nii kvaliteetsed, kui need võib-olla olid kunagi 20-30 aastat tagasi ja ainuke nii-öelda peaaegu kvaliteetne liin on neil Made in England liin. Ma ei ütleks, et see on väärt seda raha, sest et kahe aasta jooksul need ikkagi kuluvad ära ja lähevad koledaks. Ja mis ta hoopis soovitas mulle, olid Red Wingsi saapad, mida ta ise on kandnud üle 5 aasta vist või isegi rohkem. Need ei ole tal katki läinud, nad parandavad neid, saad need saata parandusse ja nii edasi. Ja ma ostsin need saapad, need maksid natuke rohkem kui Dr. Martensid, aga ma olen neid kandnud juba nüüd 10 aastat järjest peaaegu iga päev terve nagu aasta jooksul. Kevadel, sügisel, talvel, igal ajal ja see oli nii väärt seda investeeringut. Sest kui ma näiteks hoopis iga aasta, järgmised 5 aastat ostaksin mõned kiirmoe saapad, siis ma kulutaksin, no ütleme näiteks 150 eurot, 120 eurot iga aasta või üle aasta ja ma kulutaksin kokkuvõttes palju rohkem raha kui see, et ma ostsin ühe paari natuke kallimaid saapaid, mis püsivad mul vähemalt, ma ei tea, 5-7 aastat, kui ma neid hästi hoian, võib-olla isegi kauem. Järgmine väga lihtne nipp on see, et väldi neid olukordi, kus sa raha kulutaksid. Ma olen seda väga palju juba maininud, aga ma lõpetasin kiirmoe poodides käimise. Ma ei vaata, mis on trendikad asjad. Ma ei astu isegi nendesse poodidesse sisse, vaid ma teen alati listi asjadest, mida mul on vaja ja ma lähen ainult neid asju ostma mingitelt kvaliteetsematelt brändidelt. Või siis ma käisin väga tihti Humana 1 euro päevadel, sest et ma olen sealt leidnud igasugust kulda. Näiteks me just leidsime Hendrile Yves Saint Laurenti pintsaku 2 euro eest ja ma ei käinud ilumaailmas enam mingisuguseid meigi asju proovimas, mis võib-olla noorena oli hästi popp tegevus. Ja samamoodi ma unsubscribisin kõikidest e-poodide ja kiirmoe poodide uudiskirjadest, mis on täpselt samamoodi lihtsalt energia raiskamine ja lõpuks sul ei ole neid asju vaja ja ühesõnaga see jällegi meelitas mind vähem ostma ja vähem raha kulutama. Välja või peole minnes võtta kaasa sularaha, mitte pangakaart. See võib-olla kõlab naljakana, aga ma avastasin selle siis, kui ma nägin, kui palju mu koolikaaslased reaalselt kulutavad, kui me läheme välja või kui me läheme peole. Ja nad võivad kulutada mitmeid 10 eurosid, vahepeal isegi 100 eurot ühe õhtu peale, lihtsalt selleks, et oleks fun, aga lõppude lõpuks sa ei säästa sellega ei oma tervist ega oma rahakotti. Mida ma soovitan inimestele, kes lähel võib-olla kipub nii minema, et mida rohkem õhtu edasi venib, seda leebemalt sa viibutad oma kaarti kogu aeg pangakaardi masinasse, et võta hoopis sulle raha kaasa ja siis juhtub see, et üks, et sul on lihtsalt raha otsas, sa ei saa enam kulutada ja sa säästad oma tervist ja oma rahakotti ja hoiad kokku. Ma õppisin investeerima näha hooldusesse, mitte meiki. Ehk siis, kui ma olin põhikoolis umbes 7-8-9 klass, ma kandsin tohutud krohvikihti. Ma võisin kulutada 100 eurosid 3 kuu jooksul lihtsalt selleks, et meiki osta ja oma nägu katta, sest et mul oli üsna probleemne nahk, mul oli akne, ma tahtsin kõiki need aknearmid ja punnid ära peita. Kuna ma kandsin nii paksu kihti krohvi oma akne peal, siis mu näonahk läks aina hullemaks ja ma hakkasin kulutama aina rohkem raha meigi peale, et tunda ennast ilusana. Ja üks hetk mul viskes üle ja ma lõpetasin päeva pealt meigi kandmise ja sain aru, et mitte miski ei tee mind ilusamaks kui see, et ma õpin ennast nägema ilusana ja ma õpin ennast armastama ja ma välimust armastama.
ja ma hakkasin selle asemel, et osta meiki, läksin apteeki ostma kvaliteetseid näonaha tooteid ja ravimeid. Siis sain aru, et okei, et see 30-eurone Kielsi näokreem on tõesti kasulikum ja töötab paremini mu näonaha puhul kui mõni suvaline poekreem. Ja ma nägin 2 kuu jooksul pärast meigi kandmise lõpetamist, et kuigi näiteks ma kulutasin nendele näotoodatele 150 eurot, siis mu näonahk läks nii puhtaks, et mul ei olnudki enam meiki vaja. Ja ma aastas võisin säästa selle ostmata meigi pealt võibolla, ma ei tea, 300-400 eurot või, sest meik on palju kallim lõpuks kui näonaha tooted, kui sa hakkad mõtlema, kui palju asju sul on vaja näkku panna, et nii-öelda hea välja näha. Kui sa oled naine, mõtle, kas sul on tõesti vaja iga kuu käia maniküüris, ripsmetes ja kulmudes ja kõikides nendes muudes teenustes, kui tegelikult sa saad kõik need asjad ise ära õppida ja kodus teha mega odavalt. See on võibolla rohkem neiudele ja kindlasti võib ta tekitada vastakaid küsimusi, see ei ole mu mõte, aga nagu te olete aru saanud, ma olen alati loomuliku ilu poolt ja ma arvan seda, et iga naine on ilus, kui ta saab ise endega hästi läbi, ta armastab ennast ja õpib oma keha tundma ja hoolitseb selle eest. Toon näite, ma ei käi kuskil, aga ma värvin oma kulme ja ripsmeid sellepärast, et need oleks muidu väga heledad ja mul ei oleks mitte mingit kontrasti näos. See kulmukomplekt, mida ma kasutan, maksab kokku umbes 15 eurot. Ma saan seda terve aasta aega kasutada, mul on kogu aeg kulmud korras ja täpselt samamoodi ma värvin ka oma ripsmeid. Ma ei käi maniküüris sellepärast, et minu arust loomulikult küünad on väga ilusad või siis ma olen investeerinud väga headesse küünelakkidesse, mis võib olla natuke kallimad, aga kui sa hakkad mõtlema, siis hoiad kõvasti rohkem raha kokku selle asemel, et minna maniküüri, kui sa õpid need kõiki asju ise tegema. Ja ripsme pikenduste puhul täpselt samamoodi minu arust on ilma ripsme pikendustest naised palju ilusamad, sest nad on loomulikud. Rannamaja on näiteks. Teate küll, millest ma räägin. Ja ma arvutasin välja, et kui ma paigaldaks ripsme pikendusi iga 3-4 kuu tagant, käiksin umbes iga 4-5 nädala tagant maniküüris ja värviksin ka iga 4 nädala tagant oma kulme ja ripsmeid, kohe ütlen teile. Ja siis ma kulutaksin aastas kulmudele 200 eurot, küntele 300 eurot ja ripsmetele 120 eurot. See on kokku 620 eurot, mis ma hetkel säästan iga aasta ja see on mu 1 kuu üür. Et kas sa saad mõnda neist asjadest kodus ise teha, see on tegelikult üli lihtne, soovitan soojalt. Ja viimane nipp on asi, millest mina sain aru alles siis, kui ma lõpetasin kooli ja hakkasin nii-öelda täiskasvanu elu elama, et kui sa käid koolis, ja käid kooli kõrvalt tööl, on põhimõtteliselt kogu su elu tasuta ja sa saad nii palju raha kõrvale panna. Koolitoit on peaaegu tasuta, sa elad tasuta, kui sa elad vanemate juures, sul ei ole mingisuguseid kommunaalkulusid, mida sa pead maksma, sa õpid tasuta, sa isegi võibolla ei pea transporti eest maksma ja saad kooli tasuta, kodus sa ei pea toidu eest maksma üldjuhul, see on ka tasuta, ehk siis sul põhimõtteliselt ei olegi mitte mingit kulusid peale nende kuluda, mis sa ise endale kulutad. See on asi, mida mina hakkasin hindama, kui ma sain aru, et toidu peale läheb mul iga kuu 250 eurot siin Taanis, üüri peale läheb 680 eurot, ehk ma läheb juba 1000 eurot peaaegu lihtsalt selleks, et üldse elada. Nii et mõtle, kui ma saaks nüüd iga kuu selle 1000 eurot hoopis kõrvale panna, kui ma oleks gümnasist. Ma kasuta seda aega megatargalt, käi tööl ja pane kogu see raha kõrvale, sest et sa oled 20-aastasena mega tänulik, et sul on siuke tagavara, mida sa saad kasutada siis, kui sul näiteks ei ole tööd või sul on natuke raskem aeg ja sa ei jõua kõiki oma kulusid katta või mis iganes. Ma olen mega tänulik, et mul olid need hoiused ja mul oli piisavalt ajusid. See on tänaseks kõik. Kui sul jäi mu Exceli video vaatamata, siis vaata. See on eelmine video ja ma väga soovitan, et see oli ainus viis, kuidas ma üldse sain aru, et kui palju ma reaalselt kuus kulutan. Ja kui sul on mingisuguseid videosoove, siis kirjutage need kommentaaridesse ja aitäh kogu selle toreda tagasiside eest, mis te olete saanud. Ma olen mega tänulik. Nii et näeme järgmine kord. Tšau!